thiaŋ. Kɛn gua̱th ni te kɔn ŋäc kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A liak te kɔn nɛn. Ɛn ma ci den mi wi̱i̱ dhɔn Nuɛri mi cual i̱ dhɔr cak. Nuɛri mëëdan cäŋ cikɛ gaak cikɛ rɔ näk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ gua̱a̱th ɛ bi ko̱ kɛn bikɛ nyuur. Mi cikɛ nyuur bikɛ riɛk ɛnan tɛkɛ. Bi kɛn ɛ jakä thuk. Kɛ nyuuriɛn in ci nyuur kɛ kɛ. Ber kɛ mal. Mi la riɛn mi cär kɛ riɛt ɛmɛ lan yɛn gaat kä diaal rɛy Lɔw Nuäär. Yɛn general diaal ɛ kui̱ Lɔɔkä kɛ general kɔn diaal ɛ kui̱ Salva Kiir ci kɛn cär kɛ kui̱ do̱ran. Yɛn general ti kui̱ Lɔw Nuäär tëë yur a jɔk kɛ lo̱k yɛn wä pi̱c ɛn bi gaa Lɔɔkä bi nyieny kärɔ̱. Kun a lɛ ben wiee tämɛ ca yɛ joc. Nyuɔrɛ. Nyuɔrɛ dhɔl gaat kä di̱n dhɔl. Dhɔl tëë ci ria̱n ni kɛ tuköör mëë cärä kɛ walɛ di̱n kɛn. Ci kɔn kɛ bi luäŋ a jäk. Gaat tëë ci ria̱n ni kɛ tuköör ni kɛ jiɛɛndun ni kɛ ko̱r guäc cual i̱ Padiŋäni. Ɛmɛn wi̱i̱ diaal dee kɔn tëë ci kɔn käp ci kɔn bi luäŋ a jäk. Gaat diaal tëë rɔɔdiɛn nyɔk kɛ ria̱r kɛ ko̱r tëë kɔn tëë ca ben nyɔk käp a South Sudan kɛɛliw. Ci kɔn bi nyɔk a jäk. Gaat diaal tëë ria̱r kɛ Däkobɛ ci kɔn bi nyɔk a jäk. Gaat diaal tëë ria̱r mɔ kɔn wec mɔ käp ci kɔn bi nyɔk a jäk. Ɛ tämɛ ni can nyuur ala wec. Wec gua̱a̱r mi ci nɛy ka̱ny nhial ɛ kɔn nɛy diaal ɛ ti̱ni. Ɛ nhɔk da̱k a do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Riet ɛmɛ wee kä general kä tin gɔw. Ɛmɛn commissioner ɛ dämɛn gɔaa. Mi lɔcdɛ a liŋ mi tëë riɛŋ mi ci tuɔɔk jɛn bɛ ŋa̱ liɛŋ ɛlɔ̱ŋ. Riet ɛmɛ wee kä yɛ. Ji̱n i̱ ciön mi cɔal i̱ Lɔw Nuäär. Ɣöö gaa Lɔɔkä bikɛ tëk wal bikɛ tëk ɛ tetdun ɛ Kuɔth. Ɛn cä lat ɛn ma mual diaal ni ɣöö tëë mi ci tuɔɔk rɛy wec mi ruac cin kɛ ɣän ɛn cieŋ Nuäärä. Yɔm mi wal a rɔ ma mual diaal dee jiɛɛr ɛ ji̱ keny ben yɛn Lɔɔkä bɛ lat baŋ ji̱ ɣöö ɛn cieŋ Nuäärä. Kɛ Nuäärä tɔ̱ näk rɔ tɔ̱ni. Mi wa ma mual diaal dee jiɛɛr ni rɛy ji̱ keny ben ni kä Pangak ba wee cieŋ Nuäärä. Kɛ Nuäärä näk rɔ tɔ̱ni. Ba wä ma mual diaal jɛn ɛ cieŋ Nuäärä a wee ŋuak bä lan rɛy wec mɛmɛ cɔal Bentiu ba wee cieŋ Nuäärä. Rɛy ji̱ keny ba wee cieŋ Nuäärä. Kɔn na kɔn ni kɛ ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ram ci lɔcdɛ jiɛth walɛ kɛ riɛk ɛn ci Nuääri jiäk mɛ ruɔ̱n bi wä guurɛ ci lɔcdɛ bi jiɛth. Mi kä lɔcdɛ jiɛth kɛ riɛk ci kɔn jiäk ɛ tääm mɛ ruɔ̱n bi wä guurɛ wi̱ny muɔ̱n mɛ bi guut ci lɔcdɛ bi jiɛth. Kä mɛ cieŋ bi li̱w bi gua̱l li̱th cop kä wä bi jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱n ci lɔcdɛ bi jiɛth. Lɔcdu cɛ dee mi jiɛth ɛmɛni cäŋ kɛl. Mi ci rik ɛ ti 2013 kuacɛ päl cɛ thuɔ̱k. 2026 ɛmɛ a wä kä 25 danɛ tuɔɔk ɛ jɛ kä Nasir. Mi kä lɔcdu mi jiɛth rɛy tiekädu mi ruɔ̱n bi wä guut ɛ ci lɔcdu bi jiɛth. Ɛ riɛn mi dee la riɛn general diaal ɛ ti kui̱ Lɔɔkä wä. Ɛn ɣän ɛmɔ mëë nyuut thi̱n la cieŋ. Cä thuɔ̱k kä yɛ. La cä ben kä general kä diaal tekä Pangak. Ɛn ɣän kɔn ɛmɛ go̱r ɣöö banɛ nyuut thi̱n la cieŋ. Dhɔl daa wä ria̱a̱n tämɛ ci kɔn bi luäŋ mi jäk kɔn. Ɛn kɔn dee kɔn mi nyuurä. General kä diaal in gɔw tekä Pangak cä ben kä yɛn kä kuac luaac Kuɔth Nhial kɛnɛ ciöt do̱ran kɔn i̱ di cɔal i̱ Nuäärä. Go̱r ɣöö nɛmɛ lianɛ nyuur thi̱n kɛ ɣöö ko̱r na nyuur. Ko̱r ba guic ti tiam na thi̱n. Kä ti tiam na thi̱n dee kɛ jäk di. Kä ram mi ti dee ka̱m tɔ̱ni ti dee ŋäth ɛmɔni. Nyuɔ̱ɔ̱r cin gaatkä. Mi ci ben ɛ ŋä walɛ kɛ cäŋ wäl bärɔw kä pay in bakɛ bärɔwdiɛn. Ruɔ̱n 2026 te kɔn thi̱n ɛ tämɛnɛ. Car mi bɛ lɔcdɛ kä mi ni jɛ gaatkä. Ci rɔ nyɔk ɛ jiɛɛn ci ben kä Ji̱käny. Ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ go̱r ɣöö banɛ nyuth thi̱n kɔn gaat Ji̱käny diaal. Tëë banɛ tɛɛr ɛ banɛ tɛɛr di kɛ ɣöö wut mëë da̱ la nyuurä ŋäcɛ tɛɛr ko̱rä. Nɛmɛ ca rɛn ben duel gɔ̱rä. Canɛ ŋa̱c jɛn ɣöö kumɛ nyieeny kɛ kɔn ɛ ɣöö nyieeny jɛn kɛ do̱r mi ci Kuoth Nhial a lɛy mi cɔal i̱ Nuäär, do̱r mi ci Kuoth Nhial a yi̱i̱r mi cɔal i̱ Nuäär, do̱r mi ci Kuoth Nhial a moc kɛ buɔ̱m luaac mi cɔal i̱ Nuäär kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ko̱r wec muɔ̱ɔ̱n mi di̱i̱t. Ciɛ ko̱r tɛ kɔn ka tɛɛr. Jɛn kul te kɛ ɣöö ba kɔn bo̱ŋni kɛ kɛm ɛ kɔl mi ka̱n mi bo̱ŋ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn te kɛ ɣöö ba kɔn ben guärɔ kɛ wi̱i̱ lui̱ni ti ka̱n mi guäna. Kä South Sudan la guärkɛ ni kɛ dec ji̱ tɛɛr i̱ kumɛdɛ. Kɛ ɣöö ti mun i̱ mackɛ ca guär ɣaal, ca guär gat mi tɔt, ca guär ciɛk. Kä cɛ tuɔɔk ɛ tämɛn. Ma ci ni mi dee rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn dee wä gaat diaal ti kä Bentiu. Nɛmɛ ko̱r ɛmɛ mi ca kap kä Bentiu mi ca tok pan jiɛn go̱rɛ nyuur mi di̱i̱t. Kä yɛn gaat Bentiu diaal. Kɛnɛ gaat Nuääri kä general kä ruacɛ walɛ mɛ ruacɛ kɛ general. Ɛn ɣöö jɛn mi tiee mi guɛl kɛ yɛn wen go̱r ɣöö jɛn bia nyuur. Dɔn Nuääri thuɔ̱k wec gua̱a̱r. Dɔn Nuääri yɛ thuk. Nɛ mɛ go̱r ruac mi ban ruac ɛ yɛn wuni ko̱r ruac ɛmɛ kɛɛliw ɛ duŋdun yɛn wuni ciɛ duŋda kɔn mɛn. Kɛ ɣöö gua̱a̱ waran ni ŋuak ni gat gua̱n lɛndɛ mi ŋäc jɛn ɣöö mi wä ŋak wä te bo̱t yɔ jɛn biɛ kapɔ kä gua̱a̱ ba ŋä näk thi̱n ɔ bɛ ŋä col. Ci ciek ɛ te thi̱n. Gua̱a̱ ran ŋuak ni gat man lɛndɛ ŋuak ni gat guur ɛ bia muɔc ɛ bia rɔ̱dun jal kɔŋ ŋäc jɛn ɛ wä ram kɛl duɔth mi ŋak ŋa̱c jɛn ɣöö ŋak duɔth ɛ winɛ kä bɛ duɔth ɛ cɛ la̱t mi gua̱a̱ cɛ lat ɛ kui̱dɛ yɛn ɛ thi̱n kɔn mɛn. Nɛ ti thoŋ mi kä gaat kɛɛl. Bi duɔl wuni ti wuni tin diɛl. Kɛn bi duɔl tɔn. Ɛn ba kä ruac ɛmɛ jat ɔ lä kä tin gɔw. Cia nhɔk pi̱i̱ wä bia waŋnɛ lɛp kɔn ɛ di cual ɛ Nuäärä. Ci Nyabo̱r jiɔk ɛ nhɔk pi̱c ɛn ɣöö jɛn bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ɣöö kɛn ŋuɛ̈tni. Ɛn ca lar ɛ rieni kuɔth kä ca lar kɛ Sudan kɔn Nuääri ɛn ɣöö wi̱c la jat ɛ ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ. Ca lar ɛ rieni kuɔth ɛn ɣöö ji̱n mi ŋot di la ŋuɛ̈t. Leni mi dee iluäŋ ɛ ŋot ɛ ŋuɛ̈t ɛ kɛn dɔŋ. Leni mi dee iluäŋ ɛ jɛn kɔn la guic ɛ kɛn gaat ti̱mni kɔn naŋ kɛn kɛ ci kɔn dee luäŋ ɛ naŋ koc can dɔŋ. Dee jiök ɛn ɣöö yɛn nyuɔ̱ɔ̱rä. Dee jiök yɛn general diaal tin ŋot ka i̱ ɣöö walɛ. Kä dhɔt Nuääri ni wä ba dhɔt Nuäärä gaŋ yɛn nyuɔ̱ɔ̱rä kä yɛ ruacɛ kɛ nɛ kɔn ɛ te raar. Mi ram te pa̱a̱dɛ kä nhɔk ɛ jɛn ɣöö diɛk ɛmɛ yi̱ riɛk ruacɛ kɛ jɛ. Talpon guacɛ kɛ nɛ kuɔth. Ko̱r ɛmɛ ko̱r wec muɔ̱ɔ̱n. Canɛ ko̱r an tɛɛr kɔn ɛ kɔn Nuäär ba canɛ luäŋ. Canɛ ko̱r an tɛɛr kɔn ɛ kɔn ji̱ a ɣöö diaal canɛ luäŋ. Di̱t ni ɣöö kän kɔn mat kän kɔn ni jäk mɛ mat kɔn. Riet nɛmɛ naŋ ɛ jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl general kɔ tin gɔw. Ruacɛ kɛ general i̱ walɛ gaat i̱ thuk thuk kɛn tetdädun. Gaat i̱ thuk walɛ kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr kɛn wa thuk tetdun ŋäc yɛn pekdiɛn i̱ kɛn diaal. Ɛn ma mi muɔl diaal mɛ ruac ni ŋän ba. Ɛn ruacɛ. Ban tiɛɛr i̱ banɛ tɛɛr ko̱r. Banɛ guic i̱di. Mi rɛwdɛ cä bi nyɔk ɛ päl ala general kun ti kɛ kuäärun kɛɛl in tekä Jubɛ. Gör ɣöö talpon kiɛn biakä päl nɛ kuɔth. Kä mi wi̱i̱ yɛn ɛ ɣa̱c ɣöö tekä Jubɛ kɛnɛ ɣa̱c ɣöö te raarɛ kä cuarɛ nɛy näk cuarɛ gat ɣöö thuk te ni kɔ. Kɛ ɣa̱c ɣöö te rɛc a cuɔ̱ŋ mi tëë business ni kɛ la̱t kɛ mi ɣöö mi ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö ko̱r ca ko̱r mi di̱t jɛn ba moc kɛ yio̱w. Mi ca moc kɛ yio̱w bɛ yɛ ben yɔ̱t kä yɛn general i̱. Kuoth Nhial yɛ wä lat kɛ thuɔ̱k. Kuoth ɛ te nhial ɛ cɛ wä la thuɔ̱k bi thuɔ̱k yɛ jakä lɔr. Ɛ rɛy tɛk ɛ dee ci ŋän ɛ dual kɛ gua̱l kä mi jiääk. La nhɔakä ni mi guak koc jɛn bä gɔl. Kä rɛy tëëk kä dee piny mi nhɔk Kuothɛ. Rɛy nueeni mɛ bä dɔŋ thi̱n. Bi gaat a lar ɣöö mëëdan jɛn mandɔn mëëdan ëë cɔal i̱ mama mual diaal nɔmɔni. Bä dɔŋ ni kɛ wäŋ kä kɛɛl ɛmɛni cukä. Bä gaat gan kä ti di̱t ya cuk ti wut jäŋä ɛ bä kɛ nɛn. Wa kä bin ti thilɛ yiëë dual wa jäl dhɔrä mëëdan, jalɛ Pan Gak ɛ dhɔrä, jalɛ Ji̱ Keny ɛ dhɔrä, jalɛ Lɔw Nuäär ɛ dhɔrä. Kuoth ɛ te nhial ɛ bɛ te ni kɛ kua̱c luaac ɛ bɛ te cieŋ Nuäärä kɛl. Mi bi Kuoth Nhial wä lɔcdɛ ɛ bɛ nɛy päl kä kɛ jɛ. In ca lar pi̱c ɛ Kuäärä Yecu Kritho wä yɛn nyier Jɛruthalɛm mi cuarɛ wi̱i̱ ɛ kui̱dä, pa̱a̱rɛ ɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱ gankun. Cä thok yɛn ɛ kɔ te wec cä ben wi̱i̱dan ni kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia kä Europe. Riɛk ɛmɛ gat ni Makal cɛ ruac pan cɛ wä lat ɛmɛ mɔ Kuoth cuŋni jɛ ka̱mä. Bɛ go̱r ɛn ɣöö nɛy diaal ti kä Europe bi gua̱a̱m ba moc kɛ unity. Nɛy diaal ti kä Canada bi kɛn la̱t. Mɛn ji̱ Australia nɔ. Ɛ la do̱r mi cɛ rɔ jiäk ɛn ɣöö jɛn ba yak ɛ ba kuany la jɛ lät ji̱kɛ kä rɔɔdiɛn. Ɣöö ji̱n bi ji̱n ɛ do̱r mi ji̱n ɛ kuany la jɛ lät raan kä rɔɔdɛ. Ciɛ mëë ca kɔn juɔc raar kä Jubɛ. Ɛ wa Jubɛ wa te na thi̱n thilɛ thoŋ Nuäärä mi dee kɛk ɛmɛ cäŋ kɛl. Ruac na kɛ thok Jɛlam ni cäŋ ɛ ji̱ Nuäär. Kä mi ji̱n i̱ guic yiëë kä nɛy diaal a ji̱ mi̱eth cɛ ruëëc wi̱i̱diɛn mi cär kɛ nɔmɔnä. Dee yɛ kulɛ jiök yɛn kua̱n Nuäärä gɔw ti te kä America, tin te kä Canada, Tin te kä Australia, Europe a guamɛ cɛ lɛ kuäär Nuɛrä kɛn. Europe a guamɛni cɛ lɛ kuäär Nuɛrä kɛn mi ca kuany. Mi käm Nuɛr community kɛɛliw kä Europe. Ɛn yɔk kuɛ mi a kuany yɔk kuɛ ɛn ma mual dial. Rani yɔt kä yɔm ri kɔn kuäär mi a kuany. Thilɛ jɛ. Mɛ dan cä wän ɣöö dee män dee kɛn te kɛɛl ci cieŋ mi cual nyɛ puk gil kɛnɛ kɛn nyɛ ruac ga̱a̱c cikɛ jiö dee yɛn a kua̱r. Kä män wee diaal a kep Europe kɛɛliw. Ca lɛ bä luaŋni thi̱n a gua̱a̱mɔni. Group dɛ mi kuɛl thi̱n kiɛ caŋ lɛ woc thi̱n kuɛɛ jɛ tëë thi̱n a group mɔ mɛ dan ci nɛ ɣän ɣöö dee nɛ dee te la Nuɛrɛ. Mi kua̱l lat jɛ nɛ ala nɛy ti di cual i̱ ja̱a̱ŋ ti̱ni. Gat i̱ kiɛn diaal i̱ decni luäk kɛn ɛ kiɛn i̱ filɛni. Riet mi wek kä yɛn gat kä diaal in te kä America kɛn Canada kä Australia kɛ Europe a ta̱a̱ thi̱n. Luäk kɛn ɛ kiɛn i̱ filɛni ti tɛɛr kɛ kur. Mëë yɛn nɛy diaal gui̱n nɛy yɛ ɣöö yɛn waŋda. Dee yɛn gat kɔn dee yɛn a luäk. Kɔ di̱t thil gua̱a̱ bi kɔn jiäk thi̱n a jɛn Facebook mɔ bi kɔn ben jiäk thi̱n a. Ca wä tiet dee la̱t kɛ la̱t tɛɛr ya dee nöŋ Facebook kɔ nan wi̱i̱ bakɛ nöŋ Facebook. Ram mi cal wä mat thi̱n. Ji̱ raan mi ŋäc jiɛn ɣöö ji̱n ti gua̱a̱ mɔ ti kɛ luɔt. Luäŋnɛ kɔn dee wec. Wut mi cual i̱ Salva Kiir mi a ŋa̱c in ɣöö ko̱r i̱ ca ko̱r mi ci riɛr ko̱ ci wi̱cdan kɔn jiäk kɔn Nuɛri la ɣöö kɛ nɛy la nhɔk mal mi bäkɛ bä näk thi̱n. Bɛ lar ɣöö wanɛ rɛy malä bɛ mal bɛ kuäk bɛ kuäk bɛ kuäk bɛ kuäk mal mi jiääk mi cɛ luɔt. Ba rɔ ko̱ŋ ni thi̱n ko̱ŋ ŋäc raan ɛ ɣän bä yio̱w ti gɔw bä kɔ jek thi̱n ti bä rɔm gaatkä. Kɔ mal in te ka i̱ ɣöö puɔ̱nydɛ a mal yio̱o̱ni. Mi la wa gör kɔn ni ɣöö ba gaat Nuɛri ba kä bä näk kɛ rɛydɛ. Ba dec ba̱ny raar gua̱a̱ mɔ kɛn ɛ dec in bo̱r ɛ kuän ɛ ku kɛn lɔ cam ci ŋa̱ wä wi̱ni ci ŋa̱ wä wi̱ni ca lɛ ŋa̱c. Yɔ ca na yɔ̱a̱n mac yɔ ba gaat ben kum kum. Nɛ mɛ mi go̱r nyuur. Dee jiɔ ji̱n kuän in gua̱a̱ la lat in ɣöö pere ji̱ ŋä dee lat kɛ cäŋ kɛl i̱ ca bi lat kɛ cäŋ kɛl ko̱ dee buɔth dholi dee kɛl yɛn wecɛ dee kɔn ci nɛ kuäär in gua̱a̱ jɛn ɛ wec mi gua̱a̱. Ini gua̱a̱ dee kɔn lim ci nɛ ba kɔn nhɔk. Kä mi dua̱c kɛn i̱ ɛ dee kɔn kɛ duec kɛ lɔcdan kɛ li̱w kɛ go̱r kɔn ɛmɛ ɣöö bi thuɔ̱k kamdan. Kɛ nɛy ti ciɛ ji̱ ɣöö bi kɔn nɔmɔ la̱t ɛ ɣän. Dee jiɔ mi ji̱n gat Nuäärä ŋi̱ci cuk duëël ɛ ca ji̱ dap thi̱n. I̱ mi ji̱n gat Nuäärä ŋi̱ci cuk duëël ɛ ca ji̱ dap thi̱n. Mi tiɛm mi dee luäk ji̱ dhɔaaran luäk ɛ ce̱tkɛ mi go̱o̱r lɔt jiɔ dee ji̱ dhɔaaran luäk ɛ jɛ. Ni kɛ ca̱a̱p tin dee lät kä duɔ̱ɔ̱r latkɛ. Mi ci bi cop ca̱a̱p ku bikɛ cop ti bä wä la̱t. Jɛn kui̱ yɛn la nɛn ɔ tekɛ kä gat kui̱ rɛc. Jɛn a yɛn a nɛn ɔ tekɛ kä rɛɛt cuɔl. Ɛ jɛn yɛn a nɛn kä gat luk. Ɛ jɛn yɛn a nɛn kä nyandɔw mi tiɛm i̱ kɛ liŋ ba lo̱ŋ kä gat tuaŋ. Kä cieŋ nua bɔnɔ. Kä nya lel inɔ. Ɛ tiɛm i̱ ci nɛ liŋ ɛ tämɛnɛ ca lar kɔn ji̱ guɔ̱m muɔ̱ɔ̱ni ɛ ka wee ni̱n ɛ mi luäk ɛ kɔn. Cieŋɛ dan ɛ lar kɔn ɛ kuäran John Wi̱i̱ Yual, commissioner ran. Cɛn tiɛ naath ŋuɛn cɛ lat nin. Cɛ wä ram mɔ mi cɛ lar ɣöö yɛn kacɛ raar kɛ Duŋdi̱t Media. Duŋdi̱t Media kɔn nhial puɔth gatdä. Mi ca lar ɣöö nɛmɛ tuɔɔk ɛn ɛ lanɛ jɛn, ɛ lanɛ jɛn ɛn cɛ wä la ja̱ ŋa̱th. La ŋa̱c ɛ ɣöö nɛmɔ bɛ ben. Mi ji̱n gat Nuäärä mi thuɔ̱k mi dɔɔk lɔcdu cärkɛ mi cä lat. Meni wec gua̱ndan meni ɛ luäk. Kɛ cäp in guic ji̱ di luäk wec. Cä thuɔ̱k cinɛ mi cärkɛ nɔmɔni cä luny kä yɛ yɛn general i̱. Wut mi cɔal i̱ Makuei Luɛth cieŋkɛdan ya ciec ɛnɛ kiɛn. Mëë cä Padi̱ŋ mëë ca däk. Jɛn ɛn ɛn yɛn Makuei Luɛth cɛ ben rɛy dhɔaar yɛn dhɔr cakdiɛn pa̱ny. Mi ci gat Nuäärä jɛ dee la̱t kä yɛn gat kɔ diaal ti kä Jubɛ. Ɔ ca la̱t ram kɛl, ci ram kɛl ɛ la̱t. Ca la̱t ɛ wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ gat ni ŋa̱t ɛmɛnɛ. Kä Bentiu. Cäŋɛ ca nɛɛkɛ näk ɛ ja̱a̱ŋ cɛ wä gua̱a̱ ca nɛɛkɛ näk thi̱n. Cɛ kɔn nɛn kɛ waŋdɛ gua̱a̱ ca näk thi̱n. Cɛ ciöt i̱ pa̱t wi̱i̱ ji̱ yɔ̱a̱dan kɔn. Cui̱ wä gua̱a̱ ca nɛɛku näk thi̱n, cui̱ kɔn nɛn kɛ waŋdu. Mëë ca ji̱ buɔ̱nikun, mëë ca kööt ca naŋ Jubɛ cu tut kɛ cuɛ wä. Ca la la̱t ɛmɔni yɛn ji̱ Bentiu. Wä yɛn ni gua̱a̱ lo̱ŋ dhɔrun. Ɛnɔnɔ ci raa lɛ na bä kä gatdä kɔ la tɛth ni lɔcdiɛn. Cieŋ nak kɔ lɔcdiɛn la tɛth ɛlɔ̱ŋ kä cieŋ i̱ Kuoth kɔ lo̱k ɛ ci kɔn ja̱ŋ la näk bi gatdä bi lɔcdiɛn bi jiath ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ kualɛ puec pan kɛ nɛn wut mi cual i̱ di nɛy. Di nɛy ca go̱o̱r cä puec ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛndu. Di nɛy ca go̱o̱r mi kui̱c jiɛ jɛn ɛn Nyabilɛ Kɔŋ ɛ kɔn duɔl mɛtdan ɛ kä Adith. Mɛrɛ Nyabilɛ Kɔŋ jɛn ɣän. Thilɛ duɔl mi kɔn ɛmɛ naŋ mɛ mëë mi rɔɔd wut mi cual i̱ gat wec duel. Ɛ bi wä gat wec duel mɛ mëë mi rɔɔd wut ɛ cual i̱ gat det yakä. Bä yɛn gua̱a̱r duël mɛ bä kɔn duël ka̱a̱t dhi ni ta̱a̱ cin ci rɛ mi ci ni jiäk ji̱ cakɔ ji̱ luɔr. Cieŋɛ ca i̱ piɛn ɣöö ji̱n bi wä gua̱a̱r duël ka̱a̱t cuc wä bä wä gua̱a̱r duël mɛ ŋa̱l lɔ community. Ji̱n wun mi ŋɛny ŋɛny ɛlɔ̱ŋ. Kuec jɛ wä dhɔl lɔkä mi da̱a̱n dee näk. Ɛ bia kɔaŋ te dun yɛn ɛ lul nyɛ kiɛɛr käp yɛn rɔ̱dun ɛ näk kɛ gua̱n di̱t da̱a̱n ɛ ci gaat lɔkä tuk in cual riɛk ga̱a̱c ko̱k. Cä ga̱a̱c kɛ ji̱ kɛ nɛn dee kɛ ji̱. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial cuɔ̱ɔ̱n mi ciɛ lat. Jɛn ɛ kɔn a nɛn ɛ kärɔm ɛ ji̱th ji̱n mi cieŋ kä kɛm mëëdan ɛ ci ran cieŋ kä kɛm ɛ kɔn ɛ diaal ɛ tënɛ. Ala luäkdan dan ɛ a kɔn luäk ɛ jɛ ca bä naŋ kɛɛliw ɛ buny tëë kɔn tëë kɔn rɛydiɛn. Kɛ kui̱ kɔn luɔtdɛ. Ca nööŋ ŋu, ca nööŋ ŋu bi kɛn naŋ ba ben ka̱m ni kɔn puɔ̱ny bɛɛl kɛ dhil nyun nyun kɛ ti ca kiɛn diaal ba kɛ kɔn bi lo̱k kɛ jɛ. Jɛn i̱ buny a lar ɣöö ji̱n mi ci lät kä UN ci ŋuk rɛy ti̱lä. Mi ci lät kä UN ji̱n ci ŋuk rɛy ti̱lä. Ɛ jɛn ta̱a̱ tɛn ɛ tɛ kɔn do̱r mi cual i̱ Nuäär. Ko̱r riɛmda kɔn gaat Nuäär diaal jɛn kul ti̱lä yɔ̱k kä Jubɛ. Te gaatkun kä Uganda ni. Te gaatkun wec ɛmɛ mi cual i̱ ŋuɛnɛni wi̱i̱ Aprika ti kɔn diaal jɛn te gaatkun thi̱nɔni. Ko̱mi ci raan näk dhɔn Nuääri ci cär kɛ ram ci lät kä UN. Ba i̱ cu moc kɛ kuäär mi di̱i̱t mi cɛl kä jɛn i̱ wän. Ɛn cä luny jɔk cä wee kɔn te kɔn bä kɔn la riet kɛl mi cär kɛn ɛmɛnɛ. Ala cieŋdan ɛ ci ko̱r mɛ cu buɔr wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Makuei Luɛth. Cɛ ji̱ buɔr jiɔn ɣöö yio̱w cikɛ thil kä Salva Kiir. Mi nhɔk yɛn i̱ jɛ kɛ cuɔ̱ŋ ni ma wä lɔcdun yɛn jɛ rɔl Nuääri a liɛŋ a jɛ ni gɔaa ruac a lat ɛmɛnɛ. Mi nhɔk yɛn i̱ jɛ kɛ thuɔ̱k. Gatkun te America mɛ yua̱a̱dɛ kɛkä. Ɛn bi wä jur wi̱c Nuäärä jɛn bikɛ ben näk ɔ. Kä bi wä jur gaat Nuääri kɛn bi nɛ kiɛn bi näk tɔ̱nä kɛ Nuääri ca jɛ ti yuɔ̱th kɛn kä kɛ yio̱w ci kɛn kɛɛr kɛ do̱riɛn. Cɛ mɛ lat ɔ pan nɛy tɔ̱ dhɔl lɔkä wä kɛr a liak ɛ kɔn jɛn kum mi cikɛ näk. 90 ɛ wut ɛmɛ mɛ cual in wut ɛ ku kɛn gaat kɛl ɛ gaŋ ɔ ciɛ jɛn ɛ näk Ga̱a̱c Tut i̱. Ga̱a̱c Tut ɛ wut lɔkä kä ca Ga̱a̱c Tut ca pa̱r wi̱i̱c. Kä nɛy tëë pan. Kä mi kula la car ɛn ɣöö tɛt ɛmɛ mɛtdan ɛ tɛt mi ca näk gua̱a̱r dɔɔŋ. Mi ca i̱ ben jiök mɛtdan i̱ guur dɔɔŋ i̱ näk ɛ ŋak. Guur dɔɔŋ bɛ guur bɛ dap. Bi guur lɛ ben dap. Bi guur gat lɛ wä nyɔk ɛ dap. Ba lar mɛtdan gua̱n dɔɔŋdu. Näk ɛ jɛn wut ɛmäni, gaat wut ɛmäni. Bi guur dɔɔŋ biɛ col. Jɛ lar yɛn dhɔl tëë pan dee bɛ liak. Tiɛt ɛ kɔɔr wut mëë cual i̱ Patot. Wut mi cual i̱ ŋa̱t i̱ näk ɛ jɛn wut ɛmɔ mi cual i̱ ŋa̱t ɛmɔni wut ɛ cual i̱ Gäräŋ ɛmɔni mi kui̱ yɛn ciɛ mani kɛl ɛ gaŋ tɔ̱ kuan. Ɛn Patot ɛ kukdun la rɔɔdhɔni. I̱ di̱n i̱ ɣöö bia rɔ ben näk kärɔɔdun. Gäräŋ mɛtdan ci jɛn näk Ga̱a̱c Tut. Ɛ wal. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ luny jɔk cɛ network dee cɛ rɔ gäk. Ala ɣöö cɛ dee gua̱a̱ walɛ ɣöö dee kɔn ɛ Gäräŋ dee kɔn kɛ ben gaŋ. Ala dee kɔn gaat buɔt dee kɔn kulɛ jakä ɣöö cikɛ li̱w kua yɛ yuuth yɛn gaat Nuääri yɛn kärɔɔdun. Nɔmɔ dee lar ɣöö yɛn dhɔl diaal jäl kɛl ɛ Patot wuɔcɛ rɔ̱dun kɔr Patot. Kɛ jɛn ɛ ca lar ci nɛy ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ ɣöö ca lar ɛ wun mi di̱i̱t mi cual i̱ Wäl. Kɛ cu wä lar ɛ ɣöö ca lar nɛ ɛ kumɛ South Sudan. Ɛn ɣöö yɛl ɔ wiaa nak rɔ̱dun kärɔɔdiɛn kä dee ben pɛl ɛ walɛ. Ɛ la gua̱n i̱ naan jɛn cɛ dɔ̱ŋ cikɛ dɔ̱ŋ mɛ cärkɛ thilɛ mi ŋäcɛ. Ca gɔɔy lɔɔk ɛ cɛ ŋäc ŋäcɛ ni yiëëk ɔ dee jiäkä. Wun mi cual ma bo̱o̱th dhol yɛ gɔɔy lɔc ɛ cɛ ŋäc ŋäcɛ ni yiëëk ɔ dee jiäkä. Patot ɛmɛ ca gɔɔy lɔc ɛ bä cɛ jiäk bä ŋäcɛ ni yiëëk ɔ dee jiäkä. Ɛ wänä kä dhol i̱ cual ɛ Ta̱a̱ Dɔɔr. Kɛ ɣöö ciöt kɔn gua̱n ni ɣöö canɛ kɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Dee jiɛ wec gua̱a̱r wec lɔk ɛmɛ gɔaa. Wec i̱ cɛl mi ca rɛt kɛ ɣöö ca wäl ɔ ca rɛt kɛ mëë lurun. Latdɛ mi kui̱ kɛl. Lɔ Nuäär ɛ thiee kä Nuäär. Ruacnɛ wec gua̱a̱r. Mi latdɛ jɛ wut ɛ cɔal Makuei Luɛth mëë cɛ na jur. Cuɛ jur yɛ jɛn gat Nuäärä mɛ bä kɔn bɛ näk. Cɛ kɔn bɛ wi̱i̱ni diaal mɛn ɛ tiɛ nyieeny pan kɛ kɔn. Ca nɛk kiɛn ca kɛ näk. Kä ɣöö te dhɔran kɛ cɛytan mi di̱i̱t mi cual i̱ ja̱ŋ. Ɛ cikɛ ja̱ŋ diaal, ja̱ŋ buɔɔr ɛ ti. Kɛnɛ ja̱ŋ nɛn ti di̱i̱t i̱ cual i̱ ja̱ŋ Bargadhal tini. Kɛnɛ di däk South Sudan kɛ ja̱ŋ ŋɔk. Ci kɔn rɔ pa̱r wiɛɛc kɛnɛ pa̱r rɔm. Rɛy tɛ̈kädan. Dee jiɛ wec Nuäärä mɛn gɔaa kɔn canɛ nyuur. Ko̱r a tɛr kɛ pä luaac piny. Ko̱r in ba tɛr bi kɔn cir kɛ dam a thiri. Gön ɣöö banɛ go̱r. Nyuɔ̱nɛ. South Sudan bi gön ɣöö bi nɛy diaal rɔ̱diɛn waŋ cin ba rɔ cu waŋ a jäl kɔn kɛ tɛk cɛ rɔ kɔn ti pi̱ri̱ni ti thil diw ti ji̱ti̱ni. Kä ram Ram kɛl ɛ cia kuany ɛ dɔaŋ ɛ lɔcdɛ, dɔaŋ ɛ lɔcdɛ. Ɛ bɛ ŋa̱c jɛn ɣöö riɛk ɛmɛ mɛ ci Nuääri jek ɛni. Ɛ mi ca ŋä moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee nɛmɛ la̱t kɛ jɛ bä la̱n cär kɛ gua̱a̱dɛ. Ram mi dɔ̱ŋ lɔcdɛ mi te Kuoth Nhial kɛ jɛ kɛɛl. Ɛ cäŋ cia gua̱a̱th jek kä lar yɛn ɛn ɣöö gua̱a̱th mɛ mi ci nɛy jek ɛni. Bi wuni jɛ wä tha̱a̱ny bi män ɛ thilɛ tɔ̱tɔ̱ bikɛ a jäl kɛ ten män. Ɛn däŋ ɛ ram kɛl kä män Nuääri mi dee lar ɣöö dee te thi̱n dee lät thi̱n ɛ gua̱a̱m. Kɛ ŋa̱c jɛ di li̱w ɛ gaatkä. Dee rɔɔdu guran tiee thilɛ yio̱w di go̱o̱r thi̱n kɛ ciöt Kuɔth. Dee rɔɔdu guran tiee kɛ ŋa̱c jɛ ni mi dee thuɔ̱k puɔ̱nydan mi la̱t kɛ ni jɛ kɛ tet mëë cu puɔ̱nydan ɛ ɣöö lät kɔn kɛ jiäk ɛ kɔn kɛ tɛny inɛ. Mi go̱o̱r kɔn rɔ bɛ thuɔ̱k puɔ̱nydan te nan ɛ waŋ minit kɛ ɣöö dee thuɔ̱k puɔ̱nydan. Dee la̱r i̱ gɔaa kuäär in gɔaa kä mɛr kɛmɛ. Gat in ma ka ruac jɛ ci lat pan ci rom kɛ jiey kä ci rom kɛ tiecdä. Jɛ ruac i̱ wut a lar i̱ wecdiɛn mi ci tekɛ riɛk. Mi dee riɛk in te thi̱n nɛ mɛ future kä kɔn ciɛ jiɔt tëë cɛɛr mi la ca̱a̱tkɛ. Mɛ la̱r kɛ jɛ mɛ dan thi̱n ɛ te thi̱n. Ɛ wa wun an mi cual i̱ ŋuɔ̱n ci ciöl ɛ pa̱r wec i̱ jɔɔc jɛ lätdɛ kä di̱mɛ. Ji̱ di̱mɛ kɛ nɛy ti tɔt. Kɛ go̱r ɛ ɣöö bi nɛɛkiɛn bi ŋuan kɛ do̱r mi cual i̱ Nuäär jɛn ɛ kuäär kɛm mi käp kɛm kɛɛliw. Kɛ wee yɛn ɛ la̱t ɛmɛ thil ram bi wä la̱t ɛ la jɛn. Ɛn ka̱m ɛ ja̱ŋ bä bɛ la̱t la ɣän. Ɛ tämɛ kɛ nɛy ti bä kɛ wa̱a̱ jiök ɛ i̱ yɛn i̱ wiakɛ kä cual i̱ luny jɔk. Ɛnɔnɔ ko̱ thil ram mi ci rɔɔdɛ jiäk kan bi luny jɔk. Cua wäk ɣɔɔ kä wurkɛ cualɛ ko̱r puɔc. Wut ɛmɔ cualɛ ko̱r puɔc. Ca jiök ɣɔɔ kä ca thuɔ̱k. Lätni ɛ mi ɛ ma kar köndä ka̱n ca wä jɛ la ba wiakä bia, wiakä bia, wiakä biakä. Kä ram ti la cuth piny kɔ cɛ bä päl kɛ wäl. Wa nɛy diaal a pan te diɛn ɛ. Ca wä cɛ mi gɔaa la lɔ̱ŋ. Cu cä bä päl kä cä duɔth gua̱a̱th tɔn nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Cä ram kɛl cä bä nhɔk gua̱n di̱t dan dan kɔn a nɛnɛ mi cual i̱ Bol. Bol Kɛt. Ca jiök Gat Kɛt ɛ te mɛ anɛ ben jiök duel gɔrä cɛl gat ni bi wä duel gɔrä kɛ kɔn thil ɛ uniform ni jɛn ɛ ca uniform ni ka̱m raar kä jɛn ɛ kuäär. Mi nhɔk kä ɣöö ji̱n ɣöö bi tɛk kɛ̈ŋ mi gua̱a̱l ri ji̱n kɛ tet. Ci di̱t ni ɣöö ba la run ma mual diaal ɛn yio̱w tiɛɛk kɔn tiɛɛk ca ŋun kɛn mɛt anɛ ca lat ɛ yio̱w kɛ ɣöö kual. Cɛ bi tuɔɔk ɛ ciöt Jesus. Kä cɛ bi tuɔɔk ɛ ciöt do̱r mi cual i̱ Nuäär in ca ŋä dap cin kä ca ŋä kuɛn cin kä ca dap ɛ gaat cin cɛ bi tuɔɔk. Ɣöö tëë yio̱w kualɛ ni yio̱w nɛy a duec di̱t tɛ̈ kɔn mɛn Nuäär ɛ ka̱n kä mɛ ja̱k ɛ ciötdä. Pua̱nyɛ ni ma mual diaal. Ɛn cuk gua̱a̱r nani ci rɛk tuɔɔk cin bä go̱r gua̱n ba yio̱w diaal dɔ ja̱kɛ. Ku te kä Australia bikɛ ja̱kɛ. Ti America mɛ biɛ ja̱kɛ kɛ. Ti Europe gua̱a̱r mɛ biɛ ja̱kɛ ciöt nɛn ti di. Ti ci rɛk tuɔɔk rɛy dhɔaariɛn. Gaat kä ti wa guil. Ka̱n kä mɛ ja̱kɛ ciöt dee wi̱cɛ mɛn ni kɛ ciöt Kuɔth lan ni yɛ ciöt Kuɔth. Känɛ mɛ tuɔɔk rɛy tɛkädä. Ni mɛ ta̱a̱ kä Africa yio̱w la ka duäc bä nöŋ tenɛ mɛ bä bä tɔw. Cäŋɛ cä jiɛɛn ɛ cop wi̱c. Bi nɛ kɔk bɛl kɔn nyiee marɛ nɛ jäl kɛn. Bɛl mi a kɔk i̱ yɔk kɛn nyi diaal i̱ di yɔk bi nɛ ciöt kɛn cua liŋ kɛ general diaal. I̱ yɔ mi nɛ cuɔ̱k kɛ yɔ bikɛ ruac. Ciɛ cuɔ̱k ruac yɔ bi nɛ nöm nɛ ri go̱o̱r dhɔr kɛɛl bi na nyuth cin. Mi ci na nyuth yɔ ba ŋu lɛl ba ciöt kɛn cual ba la dan ɛ a la̱t kɛ kuäärä kiɛn ba bi la̱t tɛ̈th lɔaac. Kɛl mi la̱r Kuɔth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛ kɛn moc yiëë yieen mi dee riɛk ɛmɛ yio̱w dee a ka̱m mi ko̱ dee riɛk bä la̱t kɛ bi ben kuëëlikä. Ci Kuoth ɛ dee nhɔk. Ni diaal a yio̱w kuël nɛ Kuɔth Nhial ala Baibol ɛmɛ cɛl ɛ jɛ rɛy tɛ̈kädiɛn. Mi ci rɔ ji̱k la yio̱w kuëëli. Yiëë ŋuan rɛl gɔɔdɛ wä kual kɛn yio̱w nath. Ji̱n ŋɛ kui̱n nɛ i̱ kɔn nueetdun wä Kuoth tin diaal ŋi̱i̱c ji̱. Jɛn ni cɛ lar ɣöö cɛl ba la rɛy muɔth ci ben jɔɔc rɛy buɔyä. Riet ɛmɔ dee lar yɛn diaal yɛn nɛy diaal in ci nhɔk pi̱i̱ wä bi rɔ dɔŋ walɛ kɛ ciöt do̱r mi cual i̱ Nuäär. Jiök ni yɛ yɛn canɛ nyuur ni kä general kɔ diaal mëë nyuur bia rɔ̱dun kueny kuän mi nɛ ŋa̱c in ɣöö ramɔdan i̱ cia kuany i̱ jɛ nɛ. Nyuɔ̱r a kɛl a kuäärun wi̱c yet in ca ba̱ny kɔn gat Macar. Gua̱a̱k guic kɔn ɛmɔ dee kɔn lim cin kɛ wi̱c yet, wi̱c yet ilät. Mi cär kɛn ɛmɔ jiɛn i̱ go̱o̱rä bä la̱t jɛ. Kɛ South Sudan ya kɔak wut mi cual i̱ Salva Kiir. Canɛ kui̱c ɛ lɔr ɛ kɔn canɛ lɛ kɔak bä. Cieŋ kɛl mi wa kɔn luɔ̱c jɔk ba kɔn luɔ̱c jɔk. Kä cakɛ luc jɔk bi nɛy diaal lua̱c cu tɛn ɛ kä South Sudan cɛ bia kɛl. Ca wi̱c ɛ bia kɔak kɛ i̱ kɔ bak bä näk ni gaat Nueeri kɛ jɛ cɛ bi tuɔɔk. Ɛn dee jiök gaat Lɔɔkä, gaat Ji̱käny, gaat Pangak, gaat Bentiu tin cuŋ kɔn pi̱i̱ la ji̱ ɣa̱c ɣöö ca rɔ̱dan kueny kuäär kɛn mi la kuäär ko̱r. Mɛtdan nɛ Kuɔth Nhial kɛn ti di̱t i̱ kɔn kulɛ ben jek ti ca lat wun mi cɔal i̱ Gatdet Yak. Yɛn jɔw Gatdet dee da lam nɛ ja liŋ nɛ kɔn Nueeri la ɣöö jɛn ɛ jɔw lam. Mi ɛ kɔn lam kɛ jɛ kɔn Nueeri. Ko̱r riɛm ɛ cɛ lat kɔ Gatdet ɛ kɔn jiɔn ɣän cɛl mi go̱o̱rɛ kä raan i̱ thop ɛn riɛmdä. Kɛ kui̱ ko̱r dee Nueeri dee käm raar rɛy riɛkä. Riɛk tiɛ ci Gatdet Jak kɛ lat kɛn diaal kɔn ji̱ kɛ te kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Canɛ kɛ jek riet tëë ci gat deet kɛ lat. Kɛ mëë cɛ lat ɣöö ci na dee wä kä Jubɛ rɛy malä. Mëë jɛn dee jɔɔk kɛ dee kä gɔ̱r gɔlä dee ŋut ɛ lat gɔlä riet diaal a lat ɛ gat deet yakɛ kɛn i̱ tuɔɔk ti̱ni kä yɛn ji̱ yio̱o̱ni tëë tɛr ɛ bi rɛp tëë wä kä Jubɛ. I̱ kööb raan kuän ŋa̱t wä jek. Kɛ duŋ kua̱n kɛnɛ duŋ kuäärä. Kɛ duŋ ɣöö bi ŋal kɔk ɛ tëc ɛ cak. Kä dee jiök ji̱n wi̱i̱ yɛt kɔn män diaal tin cuŋ yɛ kɛɛl ɛ te mɛn ni ji̱n puɔ̱n i̱ go̱o̱r nɛy. Bidio nɛmɛ yɔ biɛ wä jek kuäär wi̱i̱ yɛt. Kɔn nɛy go̱r du mi di̱i̱t go̱o̱r nɛy banɛ ji̱k. Ɛn jɛn jɛ yɛ jiök ɔ jɛ. Gaatkä nɛmɛ mi go̱r kɔn ɣöö banɛ woc puɔ̱nydan. Canɛ ca ran mat piny canɛ nyuur.